Aye. Yes. Aye. Bere, flash. Aye. Ire. Aye. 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 Yes. Aye. Ire. Bere, flash. Aye. Ire. Aye. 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 Good. Aye. Ire. Aye. Ire. Yes. Aye. Bere, flash. Aye. Ire. Aye. Aye. Ia. Aye. Ire. Aye. Bere, flash. Aye. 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 Ire. Aye. Kas te tunnetate, et Eesti riik hoolib venekeelsetest elanikest ja hoiab neid kui suure perekonna liikmeid? Ну, я думаю, что да, потому что есть русские школы, создаются и русские газеты. Даже есть телевидение, тоже на русском. Что еще должно предпринять эстонское государство в отношении тебя, чтобы ты себя чувствовал здесь лучше? Думаю, не надо ничего. Mis oleks sinu sõnum nii Eesti noortele kui Vene noortele? Mis sa neile öelda tahaksid? Et suhelge omavahel rohkem, et ärge kardme teine teist ja olge sõbrad. Peakski tegema selliseid üritusi, nagu näiteks see tantsumaraton, et siin on ju kõik omavahel sõbralikud ja saab suhelda. Meie kaamerad töötavad täna jälle Nõmme gümnaasiumis. Küll on tulnud meile täna Tallinna reaalkooli õpilased ja nendepoolne žürii 25 õpilast. Kohtunikeks on meie tantsuõpetajad Kristina Eskoveskimäe ja Eduard Karotin. Tantsitakse sambat ja rumbat seniks, kuni jaksu jätkub. Tantsu maratoni ajal iga tantsu järel toimub partnerite vahetus. Partnerid aga kahjuks valida keegi ei saa, sest partneri annab juhuslikkuse printsiip. Milline on sinu hinnang tänasele tantsu maratonile? See oli väga lõbus üritus. Vaheldus tavalisele koolipäevale, midagi teistsugust jälle. Sai uusi uute inimestega suhelda, tantsida. Ja tore oli. Ja poisid, tulete korra kõik siia, minu juurde. Ja nüüd proovime teha nii, et te kuidagi segate ennast ära, et ei ole sõpradega kõrvud. Ja siis suvaliselt. Nii, väga hea. Ja nüüd lähete tagasi. Pöörate lihtsalt suvaliselt ümber ja lähete tagasi. Ilus. Näe, palju. Kuidas sina suhtud integratsiooni ja sinu arvates, kes kellega siis peaks integreeruma? Mina suhtun integratsiooni, ma arvan, et see on väga hea ja vajalik asi Eestis, kuna meil on vene rahvusest kodanike väga palju Eestis ja et kindlasti peaksid nii eestlased kui ka venelased omavahel integreeruma, et see ei ole ainult ühepoolne, kui et ainult venelased peaksid, et see on ka eestlastele vajalik, et nad integreeruksid venelastega. Miks see on nii vajalik?
et me saaksime paremini läbi oma vahel, et meil oleks kergem olla ühes riigis, töötada, olla sõbrad, et ei oleks palju erimeelsusi. Kuidas sulle meeldib hüüdlause? Erinevad rahvused, üks riik. Ma arvan, et see on väga hea lause ja see peaks olema Eestis rohkem kasutusel, et erinevad rahvused annavad riiki erinevaid värve, erinevaid arvamusi, mõtlemisi ja see on, ma arvan, et see peaks olema rohkem seda loosungit, et me oleksime, tunneksime ennast rohkem kui üks riik. Mida sina selle heaks teed? See lihtsalt tuleb mul niimoodi. Mulle meeldib, kui on, mulle meeldivad erinevad inimesed, erinevad rahvused, nende vaateväljad, kõik see. Üksteise mõistmine ja sallivus. Kas partnerite tantsumaraton aitas täna siin kaasa nende väärtuste mõistmisele? Täna siin tantsupõrandal oli näha, kuidas me saame suhelda ka hoopis teistel tasanditel venelastega. Kõik said väga hästi läbi, see oli suge tiimitöö, et sa pead ju selle partneriga tantsima, ennast näitama ja seepärast oli vaja seda, et me saaksime hästi suhelda. Mina isiklikult räägin vene keelt ja sellepärast mul on rohkem olnud venelastega kokkupuuteid. Ja ma võin öelda, et nad on väga toredad inimesed, mulle väga meeldib, nad on tõesti sellised tunduvalt avatumad kui eestlased, nad on väga südamlikud ja nii edasi. Kuidas tuleks Eestis tähistada seda päeva, millal integratsioon edukalt lõpule jõuab? Я думаю, что нас сейчас уже учат танцевать вместе с эстонцами. И в тот день, когда все научатся с ними танцевать, мы будем танцевать целый день напролет, эту самую румбу, вместе с эстонцами разговаривать на двух языках сразу. Minu arvates, kas miljonist kroonist jätkuks eduka integratsiooni kampaania läbi viimiseks? Ma arvan, et raha eest ei saa integratsiooni korraldada või raha ei ole minu arust see vahend, millega edukas integratsioon nagu toimiks, et inimesed ise peaksid üksteiseni jõudma ja üksteist leidma. Sinu arvates, kas Eesti ja Vene noortel on erinev ajaloo käsitlus? Jah, ma arvan, et see on küll nii ja ma arvan, et selle tõttu ka mingis mõttes on eestlastel ja venelastel veidi raskem integreeruda ühes ühiskonnas. Miks on see nii? Ajalugu on niimoodi lihtsalt kujunenud, et venelasi õpetatakse ühtmoodi ja eestlasi teistmoodi. See on hakanud muutuma, aga see võtab lihtsalt kõik aega. Kas sina ootad juba praegu järgmist tantsumaratoni? Да, я очень жду следующего раза, потому что мне очень понравилось, как мы танцевали. И хотелось бы еще раз танцевать. Kui sina oleksid Eesti haridusminister, mida sa muudaksid Eesti koolide õppekavades? Я бы сделала так, чтобы русская школа и эстонская школа танцевала бы чаще вместе, так бы разговаривали они бы и дружились. No kui võtta nüüd selle tantsumaratoni, siis kui me nende vene poistega siin tantsisin, siis nemad olid küll väga toredad, vaatsid armsid silma ja naeratsid ja kui oli vaja, siis ütlesid paar eestikeelset sõna ka, et kui midagi läks valesti, ütlesid vabandust või oi minu viga või midagi sellist. Kas sa sellist käitumist kohtad ka Eesti poiste seas? On nad viisakad? No ma pole sellises olukorda nendega koos sattunud päris, aga minu meelest on ka Eesti poised viisakad, jah? Millised peaksid olema tingimused, et Eesti laps saaks vene lapsega normaalselt suhelda? No võiks teha sellist kooli, kus Eesti lapsed ja vene lapsed nagu õpivad koos või laagrid, kus Eesti lapsed ja vene lapsed on ka koos. Ja nad hakkavad seal sõprustama ja edasi elus hakkavad ka jalutama ja rääkima ja
niimoodi. Kas te olete uhke, et teil on Eesti kodakondsus? Ma ütleks, et mul on pigem väga hea meel, et mul on see olemas, sellepärast, et mõnedel on seda raske saada. Mina sain selle. Kuidas te saite siis selle? Ema tegi eksami ära ja siis läbi ema tegin. Kas üks teise mõistmine ja sallivus, kas partnerite tantsumaraton aitas kaasa nende väärtuste mõistmisele? Ma arvan, et jah, aitas küll, sellepärast, et väga paljud suhtlesid oma vahel, kui tantsisid. Mina nägin seda ja suhtlesin ka. Mis on sinu jaoks tants? Ma arvan, et minu jaoks tants on minu elu, sellepärast, et mina tegelen tantsumisega juba palju aastat, aga mitte võistlustantsuga, aga lihtsalt tantsudega. Ja siis tantsidega siis mina saan kõik oma emootsiad välja tuua ja siis lihtsalt kõik, mida ma teen, see on seotud tantsudega. Kuidas tantsumaraton edeneb? No kõik läheb hästi, lapsed juba on väsinud, märkad ja pingutavad väga. Mis tants neile rohkem meeldib? Raske öelda, nad tantsivad mõlemad sambo ja rumba väga hästi, aga neil on vaja küsida, mis tants rohkem meeldib. Kas võib juba öelda, et nad oskavad tantsida? Muidugi. Nad oskavad, nad suhtlevad tantsuajal oma vahel. Mis teemadel? No ma arvan, selge mis teema, kuidas suhtlevad poisid ja tüdrukud. Aga kas üldse, mida te arvate selle projekti kohta? Ma arvan, see on väga positiivne asi. Miks? No sellepärast see on hea võimalus lastele, noortele õppida tantsima ja suhelda oma vahel ka. Ma arvan. Arvate, et sellest projektist tuleb mingi kasu? Muidugi. Muidugi. Ma loodan, et see järgmine aasta ka toimub ja see on väga hea asja, ma arvan. Kristine, kuidas siis tänasel päeval läheb? Kas on tunda sellist särinat ja pinget siin tantsijate vahel ka? No, alguses kõik kohale jõudsid, siis tundus, et hommik ja natukene unine. Aga peale 5 minutit tantsu siis juba oli näha, et silmad lõid särama ja praeguseks hetkeks on niimoodi, et kõik on higised märjad ja jutud on juba aetud, kuulda on. Mis juttu nad ajavad siin? No kus kes kohast on pärit ja millega tegeleb ja nii edasi. Nii et projekt võib öelda, et pole veel lõppenud, aga on õnnestunud juba siiamaani. Jaa, ma arvan väga hästi ja see on väga, väga, väga hea ja positiivne projekt. Ja kohe koha peal on näha, et erine rahvuses ei puutu üldse asjasse. Ja tegelikult tuleks mõelda selle peale, just noorte peale, mis tegevust saaks nad oma vahel teha. Üks neist on tants. Aga kui sulle pakutakse välja, et veel mingisugune integratsiooniprojekt, siis millest sina kinni haaraksid peale tantsu? Mis sa pakuksid noortele välja? No, esmalt ma pakukski tantsu ikkagi, sest see on see, millega mina armastan väga tegeleda ja mis on minu jaoks omane. Ja mis ma leian, mis ei vaja isegi keelt, kas sa siis oskad seda mitte, keha keelt ikka osatakse. Aga väga hea on see, kui leitakse ühistegevusi ja need võivad, sport on alati olnud ühendav, erinevad sportlikud mängud on ühendavad ja ka sama mis puudutab mälumänge, malet, mida iganes, et sellised ühismängud ja tegevused, ma arvan, see on parim integratsiooniks. Aitäh sulle! Kuidas on olla tantsupõrandal? No, hõrasho võid. Mulle meeldib. Milline tants sulle kõige rohkem meeldib? No, ma arvan, et samba. Miks siis samba? Kas sulle samba ka meeldib? Ei, mulle meeldib rumba, sellepärast, et see on ei ole nii kiire ja sa saad puhkata ja siis lihtsalt nautida tantsimist. Aitäh! Mis tants teile kõige rohkem meeldib, kas rumba või samba? No nendest kahest rumba!
on romantilisem. Arvata võib, aga milline tants sulle kõige rohkem meeldib? Samba. See on lõbusam kui rumba. Millised emotsioonid teil... Millised emotsioonid teil tekivad? Väga mõnus, väga lõbus on. Selge, aga teil? No, väga palju. Emotsioonid on... emotsioon on nii palju, et teid sõnadesse panna praegu. Okay, aitäh! Tervis, saab teid küsida, et milline tants, kas rumba või samba teile rohkem meeldib? Samba. Miks? Ooksam natuke. Aga teile? Rumba, rahulikum natuke. Millised emotsioonid tekivad? Ma ei oska öelda. Entusiastlik. Aga teil? Praegu seda on seal väike puhkepaus sambast. Aga kuidas on olla üldse tantsupõrandal? Uus tunne või komme. Kas sellest võib välja tulla mingisugune kogu aegne projekt või? Aga väga lähe läks. Minust on küll kõigil nagu väga lõbus olla. Disko asemel näiteks? Jaa, kindlasti. Kuidas te arvate, kas te oskate juba tantsida? No sambat ja rumbat küll, vähemalt põhisamme. Aga teie? Jah, arvatavasti. Nüüd on järg auväärsel žüriil teha oma otsused. Teil on käes paperit, sinine paber, kuhu te kirjutate poisinumbri, ja punane paber, kuhu te kirjutate tüdrukunumbri. Ja kohe peal seda, kui te olete ära kirjutanud, korjatakse teilt paperit, siis sel ajal, kui tehakse kokkuvõtteid, me kõik tantsime. Nimelt need, kes praegu olid põrandal, pöörate ümber ja võtate istuvad inimesed tantsimad. Enne peate ära ootama, et nad numbrid ära kirjutavad muidugi. Ja kõik me peame valima endale partneri ja tuleme siia tantsima ja teeme kõik viis tantsu. Kas teil on juba olemas oma lemmik tantsija? Jaa. Poistest on number 25. Miks siis tema? Ta tantsis minust väga hästi. Või on ta sinu sõber? Ei ole. Ta käib meie koolis, aga ma ei tunne teda. Kes teile kõige rohkem meeldis? Mulle meeldis samuti 25. Aga tüdrukud, et kes nendest siis? Kõik olid head, aga lõpuks ma valisin number 4. Oli ta hea tantsija või su tuttav? Mõlemalt. Ja, mõlemalt. Üldiselt, millised emotsioonid teil tekivad? Väga head. Väga hea selline projekt ja väga hea. Kas tantsumaraton meeldib teile? Jaa, tahaks kohe ise ka tantsima minna. Tahaks kohe ise tantsima? Aga miks siis ei tantsi praegu? No, ma ei tea. Või partnerid? No, praegu ei olnud partnerid, jah. Aga tüdrukute poolt ka see number 18 tüdruk. Eesti koolis. Ma teda ei tea, aga tants ka väga hästi. Mulle meeldis. Kas teil on olemas juba oma lemmik? Jaa, on küll. Kas paar lemmik või siis inimene? Inimene. Kes siis? Teine number, tüdruk. Tüdruk. Aga mis siis see tüdruk hakkas meeldima? Minu sõbrane ja ta väga ilus tantsid. Väga ilus. Kas teil on ka oma soosik olemas? Jaa, ka number 2. Ta väga hästi tantsi. Kas ta on teie sõbranna või siis lihtsalt meeldis, kuidas ta tantsis? Mulle väga meeldib, kui ta tantsin. Aga poiste puhul võite ka öelda või? Esimene number mulle meeldib. Miks siis esimene? Hea tantsija on. Aitäh! Tänane päev on lõpule jõudnud. Palju on tantsitud. Auväärne žürii on teinud oma otsused ning meie Eduardiga oleme need, kes teevad teile teatavaks, kes tulid esimesele, teisele, kolmandale kohale. Ja hakkame kiirelt kohe peale. Kõigepealt tüdrukud. Kolmas koht. Neiule number 2.
kolmas koht, noormees number 5. Teine koht, neiu number 16. Teine koht, noormees number 1. Ja kõige olulisem, kes võitis selle nädalase projekti? Tantsumaraton. Ja selleks on neiu number 18. Need kaunid lilled, mis on siis nii noormele kui neile, on rahvastikuminister Urve Palo büroo poolt. Plaus. Ja kohe tuleb ka esimene koht. Esimene koht. Noormees. Number 25. Saudando só e já vou fácil, já cá não bebe magia de mala.